Engko' jhâ' ngatèla' ka orèng, orèng jhâ' lebbi senneng ka orèng soghi, lebbi lebur entar ka orèng soghi. Mon ta' soghi, ta' patè èentarè, ta' patè èkasennengngè. Ghellâ' mon, mon teppa' ka sè malarat, maghi pendapatta bhendher, maghi tèghâ mello sè apendapat, ta' èna-karèna neng-enneng rapet engko' mon kakèrèng apes engko'. Kèng mon teppa' ka sè soghi sè apendapat, ta' osa ngoca', ghâna bâto. Bhendher Ka' Towan. Jhâ' abâto la bhendher Ka' Towan, ya. Èngghi, èngghi. Oh, mè' bhendher ca'na rèng bhândhâng ro mon karak soro ghuring, mon kopi soro toto, mon malarat ta' èling-jhelling karo mon soghi kabbhi ngako. Ghulâ soro nyanyi Valen. Mon ghulâ terro nyanyi Valen, nyarè'aghi talè duwâ' dinna'. Bâh, kan Valen kan ghântong, kan? Lah, mon bâdâ talèna, kau ciptakan pesta meriah. Apa, Pak? Pak ngonjhâng engko' mè' ta' ngonjhâng Valen, Bu. Tapè, Lè', lakèna kakè jhubâ' nya' mantenna lambâ', Lè'. Loh, cinta itu seperti sholat tarawih. Bukan tentang siapa yang datang paling awal, tetapi siapa yang mampu bertahan sampai akhir. Bah, berri' lagu dâ' iyâ. Walaupun kehadiranmu bukan yang pertama, namun dirimu bagiku awal segalanya. Nyaman, nyaman. Oh, iyâ, nè. Engko' mon noro' dâ' abâllu' ta' osa anyanyi. Aterram bengko èsoro molè. Noro' tinju, noro' tinju. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, bismillahirrahmanirrahim. Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz. Al-ayah, sadaqallahul azim. Amma ba'd. Ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru padâ ajunan sè molja Kiai Haji Muhammad Syamsuddin, Kiai Musa Zainuddin, Kiai Khairus Shalah Mubarak, Kiai Mas'ud Mubarak, Kiai Yahsya, bân sadhâjâ para kiai, para ghuru sè laèn sè hadir è kasempadhân sèyang mangkèn. Nyo'on sapora, dân ghulâ ta' bisa nyebbhut sadhâjâ asma ajunan tong-sèttong, karna dân ghulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namong, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut sacara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat bhâdhân kaulâ dâ' ajunan. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, utamaèpon Kalèbun Bhândhâng Lao' beserta aparatur dhisaèpon, baik di tingkat carèk otabâ apel sè hadir tanpa terkecuali. Jhughân ta' kalèp jam'iyah sholawat. Apa nyaman? Khairus Sabab. Jam'iyah Sholawat Khairus Sabab sè ampon mimpin pamaosan sholawat dâri awal. Shahibud Da'wah wa Shahibul Manzil Kiai Salimin beserta jajaran keluarga. Sè kasempadhân mangkèn abâdâ'aghi saèbu arè wafatèpon almarhum Mukrim bin Misjan. Bân tantona sadhâjâ almarhumin, almarhumat dâri keluargaèpon Kiai Salimin sè ampon sèdhâ, jhughân keluarga kaulâ ajunan sè ampon sèdhâ. Kalabân parpangghiyân samangkèn samoghâ'â sareng Allah padâ èpabhâjhrâ è alam barzakh. Amin, Allahumma amin. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sareng Allah kasempadhân mangkèn ètakdir bân èkasokanè apolong apangghi dâlem kabâdâ'ân sehat, dâlem kabâdâ'ân to'at, lebbi-lebbi apolonga kaulâ ajunan sa'at samangkèn kasarengngan kalabân toronna ojhân. Dân ghulâ sèttong bâkto, toman sèttong pangajiyân sareng Allahu yarham Kyai Haji Romli Fakhri Tagrine dhimèn. È pangajiân ka'dinto, Kiai Romli Fakhri, Allahu yarham, nèka pas acarèta. Dhâbuna Kiai Romli, lambâ' emba ghulâ bâkaè ontap. Nèka messen ka bâgiyân na' potona, "Cong, engko' budiyân mon èyaholè sènga' amba'aghi kaojhân." Nèka dhâbuna Kiai Ontap seppo messen ka tra-pottrana, ka na' potona, termasuk ka Kiai Romli Fakhri nèka. Akhèrra haul Kiai Ontap seppo nèka lakar èsabâ' è bâkto nambârâ, karna pessenna lakar haulla èpakon amba'aghi kaojhân, para rabu. Akhèrra Kiai Romli nèka pas adhâbu sanèka. Dân ghulâ dhimèn ta' ngartè anapa Mbah Ontap nèka mon haul mè' mènta soro amba'aghi kaojhân. La dân ghulâ mangkèn pas mangghi katerrangan, dhâbuna Kiai Romli. Ternyata bâdâ sèttong dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, bahwa sala sèttong bâkto du'a nèka bi' Allah pastè ètarèma, inda nuzulil ghais, ketika du'a ka'dinto èkalako abhârengngan kalabân toronna ojhân. Dhâddhi Kiai Ontap nèka messen, "Sènga' mon èyaholè pateppa' kaojhân." Ternyata èpangghi bi' bâgiyân tra-pottrana bahwa bâdâ sèttong hadis, bahwa setiap du'a sè èpènta ka Allah abhârengngan kalabân ojhân, du'a ka'dinto bi' Allah ta' ètolak, pastè ètarèma. Mangkana mangkèn nèka termasuk ontong almarhum Bapak Mukrim nèka lo' messen bi' Allah èpateppa' kaojhân dhibi'. Nèka mungkin secara kasat tèngal ghulâ bân ajunan ta' saè pateppa' kaojhân, tapi justru bisa jadi ka'dinto sè samporna, para rabu. Buktèna Kiai Ontap seppo mènta èpakon pateppa'aghi kaojhân. Mangkèn lo' mènta ojhân bi' Allah ta' ambu sakalè molè ghellâ' ghi' lako. Nè, amolè malem è tanto. Opo, berarti ètarèma kabbhi molè bâri' bârâng. Dhâddhi mangkèn nèka Kiai Salimin, dhâddhi acara nèka justru jân samporna kalabân sajân ojhân nèka, bânnè pas ta' samporna, justru kalabân ojhân nèka sajân samporna. Sè nomer duwâ' kalabân ojhân nèka para rabu, ghânjhârân nèka èkel-tèkel kabbhi, karna sajân malarat. Al-ajru bi qadri ta'ab, ghânjhârân nèka tergantung malarat. Sè lèbât malarat, sè ko'-ngangko' malarat, sè ju'-toju' malarat, karna becca kabbhi lècèn bhâreng. Sehingga ghânjhârân mangkèn nèka ètèkel. Mangkana mon ghu'-lagghu' sampèyan ngahol nama' lè ghânjhârânna rajâ, amba'aghi kaojhân. Lha, mon sajân pas ètapor kèlap, rajâ ghânjhârânna. Pola sampèyan adaptara, settor nyaman. Lagi manu lè tapor bi' kèlap. Dhâddhi acara mangkèn nèka sarengngan kalabân ojhân, justru sajân samporna, sajân marjâ ghânjhârân, nonjhu'aghi bahwa almarhum Bapak Mukrim ka'dinto sareng Allah èpamolja, èpabhâjjhrâ, bân èpabânnya' ghânjhârânna è alam barzah. Amin, Allahumma amin. Bân samoghâ'â kaulâ bân ajunan sè ghi' odi' nèka mandhâr èpalanjhângnga omor sè barokah. Mandhâr tapangghiyâ bân bulân Pasa. Mon bulân Pasana ta' kèra burung, tello arè aghi' pagghun dâteng. Kèng sè èkatako', tako' empèyan mangkat kaadâ'. Mandhâr ghi' lanjhângnga omor. Bilâ Pasa'an nèka? Mon ta' ojhân, Rebbhu. Mon ojhân, Sabto. Anggo ojhân èko. La ta' osa apasa, langsung tellasan bhâi. Sè harus nyambi la, anggo ojhân èko. Ta' osa apasa kakè. Langsung ajhân-ojhân bâli tapor kèlap lè teka hajhân. Allahumma sholli ala Muhammad. Pasa'an nèka lo' èpangghi mangkèn para rabu, karna ghulâ bân ajunan bânnè ngangghuy hisab, tapè ngangghuy ru'yatul hilal. Dhâddhi mon mangkèn apokpak, bilâ, Rebbhu, Kemmis, nèka parcoma adâ' faidana. Karna Pasa'an nèka tergantung ru'yatul hilal, tergantung bulân dhâggi'. Bulân nèka èpangghi kapan malem Rebbhu nèka. Dhâddhi dhâggi' dhâri Kementerian Agama, malem Rebbhu ka'dinto ada peneropongan bulan namanya. Kalau nanti bulan itu terlihat, atau bahasa kitabnya ru'yatul hilal, atau imkanur ru'yah. Tapè biyasana dhâggi' pola ondhem nèka noro' hadis ketika malem Rebbhu dhâggi' pas ondhem, pas petteng sa-Indonesia nèka pas bulân ta' èkatèla' marghâna ondhem, maka Pasa'an langsung ngallè dâ' ka Kemmis mon malem Rebbhu nèka ondhem. Mon malem Kemmis ondhem polè, iyâ pagghun Kemmis Pasa'an. Mon pas ka malem Kemmis ondhem nyoba ka Jum'at, Jum'at ondhem nyoba ka Sabto. Ta' osa apasa, langsung atellasan tong arè mon dâ' iyâ. Dhâddhi, Rebbhu napa Kemmis tergantung ru'yatul hilal dhâggi'. Mon malem Rebbhu bulân nèka peddhâng, Apasa nèka langsung isbat ditetapkan oleh pemerintah, apasa nèka teppa' ka arè Rebbhu. Kèng mon bulân ta' paddhâng dhâggi' para rabu, baik bulânna lakar tadâ', otabâ lakar ondhem ta' paddhâng, maka dimungkinkan nèka Kemmis. Cuman, secara hitungan hisab, sepertinya imkanur ru'yah nèka tidak terjadi pada malam Rabu. Sepertinya, kemungkinkan bulan itu akan terlihat pada malam Kemis. Tapè nèka ta' pastè, nèka cuma perkiraan mangkèn. Dhâddhi, untuk mangkèn 80% kemungkinan apasa nèka Kemis. Ya, mon sampèyan kan jhâ' bisa Ahad, kan. Apa èngghi kok? Mbok arè bahaya lah. Nèka ta' bisa èpamolè kadhu' nèka. Apa ya, Bang? Dâ' berkat dâ' remma jhâ' ghâddhâng bisa arè jiyâ pakai gak artinya berkat. Ghâddhâng ya, dâng. Nyergi sepeda terakhir. Itu terakhir, mari kita mulai kadang. Allah, samangkè pakarè sèttong. Ghâddhâng saarè pèkadhibi', iyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr padâ'â lanjhâng omor sè barokah. Mandhâr bi' Allah padâ'â bhâjjhrâ dhunnya akhèrat. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Orèng sèdhâ nèka, Pak Mukrim bân sadhâjâ kalowarga kaulâ ajunan sè ampon sèdhâ. Nèka mangkèn bâdâ è sèttong alam sè anyama alam barzakh. As-Sayyid Muhammad ibn Alawi nolès kètab, nyamana kètab Mafahim. Neng Mafahim ka'dinto ènyata'aghi para rabu bahwa orèng sèdhâ ka'dinto, orèng matè ca'na kaulâ bân sampèyan, nèka sè matè coma ca'na kaulâ bân sampèyan bâdânna matè. Aslina orèng sè ènyata'aghi matè mangkèn nèka, itu sekarang hidup ada di suatu alam yang namanya alam barzakh. Bân odi' al-hayatul barzakhiyah. Dhâddhi, erroh nèka adâ' matèna. Sè ènyamaè matè nèka apèsana erroh bân bhâdhân nèka, lho. Dhâddhi, erroh bân bhâdhân èpèsa, nèka sè bi' kaulâ bân ajunan èkoca' matè. Aslinya, erroh ka'dinto sampè' mangkèn adâ' matèna, kèng ngallè alam. Sè mangkèn nèka errohna kan apolong bân bhâdhân nèka bâdâ è alam dhunnya. Ketika matè, èpèsa erroh bân bhâdhân, bhâdhân nèka èsabâ' ka dâlem kobhurân, erroh nèka èsabâ' ka alam kobhur. Dhâddhi bâdâ dâlem kobhur, bâdâ alam kobhur. Mon kobhurân nèka kennengnganna jasad, dhâddhi jasad kaulâ bân sampèyan nèka èsabâ' ka dâlem kobhurân. Erroh èsabâ' ka alam kobhur. Dhâddhi orèng matè molaè zaman Nabbhi Adam sampè' arè kèyamat, errohna ka'dinto èsabâ' è alam kobhur. Bâdâ è ka'emma alam kobhur nèka? Ta' onèng, jhâ' maghi ghulâ lo' toman dâpa' ghi. Kèng mon mangkata kadâ' èngèbâ'âghina HP bi' ko'. Dhâggi' mon ètemmo kerrèngnga share lo' ghi. La mangkat, mara. Mangkat kadâ'. Iyâ, kenapa? Mangkat kadâ' empiyan. Mangkat kadâ' empiyan, ya, ko'. Engko' lè soro matè, na' lakè ghi' boleh na'. Upaya. Panitia, ta' langkong, todi' kalaghi. Atang-tang-tangan, nyenggu rèng durjân, rèng teramo, rèng. Nyenggu bânnè rèng bhendheng, babinè ghulâ sè nèkang babulâna. Nyenggu ta' tajhem kèya kocca. Nyenggu rèng jhâu, kala ghulâ bângal, padâ bhendheng bân kanto nèko. Mon è kanto nèko ghulâ-ghulâ kabbhi, nèko ta' onèng tong-tong ghulâ. Ghi cè' padâ bhendheng, Ka'. Kèng karo mon nèko padâ bhendheng, sampèyan ta' kèra parcajâ polana mowa ghulâ nga' rèng Jakarta, dhâddhi bâk semuanya ghulâ kan tahu. Jâ' perdong sakalè kok. Nga' Valen. Azrail, Azrail, ya. Valen ghâllu. Valen ghâllu. Na' la ghâl akèkèt. Kaulâ lo' tako' mon bânnya' orèng. Apa ghun lang-lang? Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Oke, jâgâ'aghi berkat, tako' èkala' bi' nèka. Nèka bahaya. Apa li molè, Ri? Dhâddhi erroh ka'dinto para rabu. Adâ' erroh nèka matè. Coma erroh nèka bâdâ è sèttong alam sè nyamana alam barzakh. La, sè èkoca' nè'mat kobhur, sè èkoca' sèksa kobhur, ka'dinto erroh sè bâdâ è alam barzakh nèka. Ghâlânon, ghâlânon. Dhâddhi Mungkar Nakir nèka bânnè atanya ka dâlem kobhur, para rabu. Mungkar Nakir nèka bânnè atanya ka kobhurân, tapè atanya è alam kobhur. Dhâddhi bhidhâ nèka. Jasad bâdâ è dâlem kobhur, erroh bâdâ è alam kobhur. Nè'mat kobhur, sèksa kobhur nèka bânnè è kobhurân, bânnè. Empèyan makè paè bhungkara kobhurân, pagghun ta' kèra aghuliyân, sudah jâ, aolo dâjâ mayyit terros. Dhâddhi nè'mat kobhur, sèksa kobhur nèka erroh sè bâdâ è alam kobhur. Mungkar Nakir nèka bânnè entar ka dâlem kobhurân, tapè atanya ka erroh sè bâdâ è alam kobhur. Jelas? Abâ mon pertanyaan nèka è dâlem kobhurân, mon sèksa nèka è dâlem kobhurân, ghâmpang. Rèng bhândhâng rè bâgiyân sè ler-meller jhâ' kobhurraghi. Kan la salamet. Nyarè gidrum sabâ' ellas. Lah, mon sèksa kobhur nèka è dâlem kobhurân kan ghâmpang mon terro èsèksa kobhur. Kan tinggal jhâ' kobhurraghi kan, ghi? Sèksa kobhur nèka è alam kobhur. Dhâddhi makè bâdâ orèng matè, takellem è tasè', bhâdhânna èkakan jhuko', pagghun atemmo bân Mungkar Nakir. Karna sè èentarè Mungkar Nakir nèka bânnè bhâdhânna, tapè errohna. Jelas? Bân Mungkar Nakir nèka bânnè kaduwâ, Bu. Mangkana jhâ' kobâtèr ta' mèlo, ya. Nang-tennang, adâ' ta' mèlo, nah. Ah, dâ' remma. Ku ta' kèng dâ' ngetthok sè nyuting kè' langèng, ku ta' entar ka janda sih, ya. Lopot, colo'. Nah. Kapan nemu seratin ku ta' ye-zoom. Ta' langkong, ta' bisa èghântè'è kamera pin. Kontrak, kontrak. Napa? Kontrak paten. Nèka? Ngghi. Dik, nyarè ghi pang-pang bân apa penyebab? Nyarè ghi ngak-nèka'an itu. Ajâro, enjâ' sè jân semma', jân tok-tok ghi ngara. Enjâ' mè' cè' pènter ghellur, enjâ'. Sapa sè ngonjhâng diri, mè' ta' ngonjhâng laèn itu? Maroil. Enjâ' ta' ambu sakalè, jâ'. Paè Zoom, masa. Oh, ta' langkong mon ngonjhâng ghulâ polè jâ' bâgintar, nèka. Adhu, jâ' mè' pènter ghellur. Cuek, cuek. Iyâ, jhâ' nemmo sè beccè'. Kayak ku ta' ngallè ka tèmoran. Ya, Bu. Pan sè nyuting aja dia. Gella ta' èna-krèna beccè' kok. Kok adu ka tandon, Bu, kita adu ka kaki ya, kayak. Aja mari, ku ta' kerja polè mari. Jhâ' ghi' anapa pentong sakalè kok. Cè' pènter, enjâ'. Ala bân polè pentong. Cè' pènter kara' dilakè' engka' adâ' pantar ka binè' pas nyelèkè' keddingnga. Selingkuh lakè' ku ta' karo dijhâuh. Coba kon ngallè ka binè'an dhâggi' ku ta' èpasemma' kamowan. Allah. Ya, mon bâdâ pangajiân polè ta' langkong, talè ka bungkana ajem. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Sanaos sambi ghâjâ' sè bâdâ pa', anu, mandhâr dhâddhi manfaat, ghi. Sambi kèngaè, bânnè kèng terra' ghâjâ', kèng mon ta' èghâjâ'i ngèddhâm, ya. Lep-cellep, dhi. Emang ni bâbâ, dhi, iyâ bânnè kèng ngartè, rowa. Ètompa' ap-sa'ap, la. Dhâddhi, sèksa kobhur, èbâlina polè. Sèksa kobhur, nè'mat kobhur nèka bânnè è dhâlem kobhur, tapè è alam kobhur. Dhâddhi, adâ' carètana Orèng matè nèka lo' tapangghi bân Mungkar Nakir. Sadhâjâ tapangghi bân Mungkar Nakir. Apa napa sebab? Karna sè èentarè bi' malaèkat Mungkar Nakir. Amin, Allahumma. Ka'dinto èpakon asarèn. No, ka'dinto èpakon asarèn. No. Mè' bâdâ ghâludhugghâ bârâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Setiap orèng sèdhâ nèka èberri' ennem pertanyaan. Barang siapa yang bisa menjawab enam pertanyaan, sèrè sè bisa ajâwâb ennem pertanyaan nèka, maka bi' malaèkat setiap erroh nèka èpaistirahat, èpakon tèdung, èpakon papadâ bân tèdungnga mantan anyar. Naum, naumtakal arus. Erroh nèka èpakon tèdung, ta' èjâgâi sampè' budiyân arè kèyamat. Sè pentèng ennem nèka bisa èjâwâb. Dhâddhi, dhân ghulâ sè ennem nèka èkabâlâ'â ka sampèyan, Bu. Apalagi marèn. Apalagi, Jo. Nèng ennem karo. Pertanyaanna coma ennem, sampèyan apalagi sè ennem nèka. Mon la apal, matè pas. Bâ, mon la apal. Syuting, syutingin, Kelin. Syutingin. Syutingin. Dâgghi' tinggal lagu palèn. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, lopot colo'. Nah, ghu ta' èentarè ka adâ' ngondi'an. Nah, kan bâdâ iyâ la kan. Termasuk zalim. Mon kè' lakè syuting di jhâu, napa nè' binè pas èntarè kadhi. Allah. Rosak. Ontong è bhândhâng, bâdâ è Durjan bi' ghulâ kèta èpamolè, kan. Empalembuk. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, setiap manossa nèka ètanya'è ennem para rabu. Ada enam pertanyaan. Perhatikan, ponapa'an sè ennem? Nè pertanyaan anè. Man rabbuka, wa man nabiyyuka, wa ma dinuka, wa ma imamuka, wa ma qiblatuka, wa ma ikhwanuka. Ennem nèka pertanyaan, manabi ngangghuy ca' Madhurâ. Pasèra Pangèranna sampèyan? Pasèra Nabbhina sampèyan? Ponapa aghâmana sampèyan? Ponapa kiblatta sampèyan? Pasèra imamma sampèyan? Sè nomer ennem bân pasèra tarètanna sampèyan? Mangkana mon mayyit saamponna èkobhurraghi, ka'dinto è attas kobhurân pas ètalkèn, kan, ghi? "Ya fulan, dhâggi' ajunan bhâkal katamoyna duwâ' malaèkat sè anyama Malaèkat Mungkar bân Malaèkat Nakir. Sènga' sampèyan jhâ' tako', sènga' sampèyan jhâ' ngètèk, sènga' sampèyan jhâ' ghugu. Sè kaduwâ nèka tamaso' makhluk dhi' pan-saponapan makhlukka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon sè kaduwâ nèka atanya ka sampèyan, jâwâb kalabân lèsan sè fasih." Kan sanèka biyasana mon bâdâ orèng matè, kan, ghi? Mon sè kaduwâ atanya, "Man rabbuka?" Sèra Pangèranna sampèyan? Jâwâb, "Allahu Rabbi." Mon atanya, "Sapa Pangèranna kakè?" Jâwâb, "Allah Pangèran kaulâ." Mon atanya, "Sapa nabbhina kakè?" Jâwâb, "Nabbhi Muhammad nabbhi kaulâ." Mon atanya, "Ponapa aghâmana sampèyan?" Jâwâb, "Islam aghâma kaulâ." Mon atanya, "Ponapa kiblatta sampèyan?" Jâwâb, "Kiblat kaulâ Ka'bah." Mon atanya, "Pasèra tarètanna sampèyan?" Jâwâb, "Islam lakè', Islam binè' tarètan kaulâ." Ennem nè, Bu, kènga'è. Allah Pangèran kaulâ, Nabbhi Muhammad nabbhi kaulâ, Islam aghâma kaulâ, Ka'bah kiblat kaulâ, Islam aghâma kaulâ, sè nomer ennem Muslim lakè' kaulâ. Ennem nè ghâllu. Kèng ta' langkong. Mangkèn makè la apala ghulâ bân ajunan, kèng mon amalla ta' bhâghus ta' kèra bisa ajâwâb. Mangkana dhâbuna Allah neng Al-Qur'an, "Yutsabbitullahul ladzina amanu bil qauli tsabit." Bâdâ orèng-orèng ka'dinto sè lèsanna ta' teptep sampè' ka kobhurân. È dhunnya pènter, è dhunnya alèm, tapè saamponna maso' ka kobhurân ta' kèra ajâwâb dâ' ka partanyaan Mungkar Nakir. Apa napa sabâb? Sè ajâwâb nèka bânnè masalah èlmo, para rabu, masalah lako. Dhâddhi makè la mangkèn ustad, makè la mangkèn bhindhârâ, kèng mon lakona ta' teppa' ta' kèra bisa ajâwâb. Makè la mangkèn rèng tanè, makè ghulâ bân sampèyan ta' onèng ponapa, kèng mon lakona teppa' pagghun bisa ajâwâb. Karna sè ajâwâb nèka bânnè èlmo, tapè amal. Mangkana ghulâ nèka ngabâlâ man-kamman ta' langkong, mon sampèyan budiyân maso' sowarghâ, Pak Kholil Yasin tadâ', sarèyaghi kalowar. Ghulâ ca'na orèng mangkèn ustad, kèng mon maso' ka kobhurân èlang ustadda. Apa ongghuwân? Polana sè acaramah, ghulâ kèr-pèkkèran. Tako' kapan dâpa' ka akhèrat, tako' pas tabâlik. Tako' pas ghulâ sè maso' naraka, pas sampèyan sè hadir sadhâjâna maso' sowarghâ. Sapa amin? Pepeddhong sakalè jhughâ. Sè kemma amin ghi' bhuru. Rèken ko' èpapeddhona bi'-dhibi' endâ' iyâ. Sè èkatako' tako' engko' maso' naraka, sampèyan sadhâjâ ka sowarghâ, amin è ko'. Jhâ' kèkè akopèngnga ngara. Ara cè' è Jhâbâ bhâdhâr padâ salamet dâ' iyâ. Amin è ko'. Ko' teppa' karè ngapa dinna'? Islam. Bâng-sèbâng ghellâ'. Jhâ' nèka bâdâ sè èkatako' tako' ghulâ budiyân pas maso' sowarghâ kadhibi', pas sampèyan sadhâjâ maso' sowarghâ. Amin è ko'. Berarti kan ko' èpapeddhona bi'-dhibi'ân mon dâ' iyâ. Ter padâ amat salamet kabbhi. Amin. Dhâddhi sènga' matora, mon sampèyan budiyân salamet, Kholil Yasin tadâ', sarèyaghi ghulâ kalowar. Mon ghulâ budiyân salamet, sampèyan tadâ', insyaallah sampèyan èsarèya bi' ghulâ. Mon padâ ta' salamet, padâ jhâ' jhung rè-sarèyan. Mon padâ potton dâ' emma, dâ'. Kèng mandhâr padâ salamet. Amin, Allahumma. Dhâddhi sè ajâwâb nèka bânnè èlmo, Ka'. Dhâddhi bânnè polana sè santrè, makè la pas mangkèn bintang pelajar. Kèng mon dâ' karèna sanyo. Apa ta' bisa, jhâ' cem-macem, papènter, rè. Napa èsoro? Dan bintang di atas bintang. Pada tahun ini jatuh kepada dia adalah dia. Dia terlahir dari seorang perempuan. Ini emma bâdâ rèng lakè' rembi', sè. Luar biasa, teman-teman. La bintang pelajar, la palèng pènter bintang taoladan, kèng ampon ngèco'an sandal, haram èporpor budiyân. Ta' kèra bisa ajâwâb makè pènter. Siti Fatimah nèka kan pottrana Kanjeng Nabi, Ka'? Ngghi. Siti Fatimah nèka ketika wafat, anapa mayyit nèka para rabu, saamponna dâpa' ka kobhurân, mayyit nèka lo' langsung èsabâ' ka lobâng, èsabâ' è pèngghirra lobâng. Janazana Siti Fatimah, pottrana Kanjeng Nabi, èsabâ' è pèngghirra lobâng. Abi Dzarrin Al-Ghifari nèko ta' pas ngoca' ka kobhurân nèko, "Ya qabru, atadri manillati ji'na biha ilaik? Hadhihi Fatimatu bintu Rasulillah wa zaujatu Ali Al-Murtada wa Ummul Hasan wal Husain." Kobhurân, kakè tao, yâ, sapa sè èsabâ'â ka lobângnga kakè satèya rè? Sè èsabâ'â ka lobângnga kakè rè kobhurân Siti Fatimah, pottrana Kanjeng Nabi. Sè èsabâ'â ka lobângnga kakè rè kobhurân Siti Fatimah, binèna Sayyidina Ali. Sè èsabâ'â ka lobângnga kakè rè kobhurân embu'na Sayyidina Hasan bin Husain. Sayyidina Hasan bin Husain mangkèn sè ghâgghâr ka Habib, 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 asambung ka Sayyidina Hasan Husain. Dhâddhi sè èsabâ' ka kakè rè kobhurân, arè pottrana Kanjeng Nabi, rajina Sayyidina Ali, rèng seppona Hasan bin Husain. Jhâ' sakènga ngangghuy bhâsa bhândhâng, sènga' jhâ' li-oli. Arè Siti Fatimah, sanèka la korang lebbi la. Kasokanna Allah, ghu ta' kobhurân nèka ombâr sowara. Sampè' orèng sè bâdâ è dhi'na kobhurân nèka ngèdhing kabbhi ka sowara nèka. Èpakowa sowara sè dhâri kobhurân, "Ma ana maudhi'u dzi nasabin wala hasabin wala malin, walakinni maudhi'u man kathurat hasanatuh." Sèngko' kobhurân bânnè kennengnganna orèng tèngghi pangkat, bânnè kennengnganna orèng tèngghi dârâjhât, bânnè kennengnganna orèng soghi. Engko' kobhurân jhâ' kennengnganna orèng amalla beccè', enga' apa'a bhâkal amalla bhâghus bhâkal salamet, kèng ana' sapa'a bhâ mon amalla jhubâ' bhâkal calaka maso' ka engko'. Hadirin, sè èsabâ' nèka Siti Fatimah ka kobhurân. Sè èsabâ' Siti Fatimah, kobhurân ghi' alabân sanèka. Siti Fatimah, napa-napa polè korobung Dima jiyâ. Bâdâ. Nèka ana'na. Potong. Bagi dua, bagi dua. Bagi dua marèna. Bâdâ ongghu. Èngghi nèka pottra. Matè kabâlâ, jhâ' bâdâ. Kabâlâ, jhâ' bâdâ sè nyama Bung Dima. Hadirin, sè èsabâ' nèka Siti Fatimah. Kobhurân ghi' ajâwâb sanèka. Padâ remma ghulâ bân sampèyan. Kholil Yasin umpama budiyân pas matè. Sampèyan pas ngoca', "Kobhurân, arè Kholil rèya, sè ghântheng, ro." Aja paham, kèkè' jhughâ kopèngnga marè. Ma' ta' parcajâ jhâ' engko' ghântheng. Ta' kèra parcajâ jhâ' engko' bâlâ parcajâ. Hah? Ah, Palen. Palen. Palen ghâllu. Oh, jâna. Akal tekel. Syuting ghâllu, Il. Syuting ghâllu, Il. Mumpung bisa. Akopa. Ini kenyang ku andu andhâr. Allahumma sholli ala Muhammad. Sekelas Siti Fatimah nèka lho. Ternyata kobhurân jhâ' sanèka artèna. Ka kobhurân, mangkèn nèka ta' èpangghi, ala haddin sawa. Sèrè sè salamet, ta' èpangghi, kan. Mangkèn nèka ta' èpangghi. Mangkana sè ahli ibadah, jhâ' sombong ghâllu. Mon è dhunnya nèka ta' èpangghi, para rabu. È dhunnya nèka orèng ta' èpangghi. Sè kamma sè bhâjjhrâ sè mangkèn, Pa'. Mangkèn macem paraddhu ka masyarakat, lo' ètemmo, Ka', lo' ètemmo. Bânnè okoran, bânnè okoran. Mangkana ghulâ madâpa' è man-ka'dimman. Orèng biyasana okoran ollè barokah nè, Pa', ngoca'. Mon bâdâ orèng mondhuk molè, Pa', soghi. Mangkèn bâ' kabâlâ ollè barokana kèyaè. Mon anang mangemmat jhâ' kèng ollè barokana pondhuk kana. Ma' ètemmo, Ka', juwâ, Pa', soghi. Dhâddhi pan soghi pa' èngghi polè barokah. Bi' ghulâ kabâlâ. Mon sè soghi èngghi polè barokah, mon sè malarat nyangghuy kennèng bâlâ, dhi. Dhâddhi mangkèn nèka ta' èpangghi sè paraddhu ka masyarakat, para rabu. Sè soghi mangkèn, sè, buh, nèka bânnè okoran. Bânnè okoran. Okoran salamet nèka tergantung lakona. Makè la ta' soghi kèng mon kabhâjâng ngastètè, makè ta' soghi kèng mon bulân Ramadan tè-ngatè, makè ta' soghi kèng mon ka tatangghâ akhlakka bhâghus, makè ta' soghi kèng mon ta' la'-nyala'an ka dhing orèng. Nèka tandhâ orèng bhâkal salamet. Tapè kan mangkèn rèpot, jhâ' mangkèn nèka bi' orèng nèka pas sè ghâbây okoran soghi. Mè' mangkèn Imam Syafi'i toman adhâbu, "Ra'aitun nasa qad malu ila man indahu malu, wa man la indahu malu, fa anhun nasu qad malu." Dhâbuna Imam Syafi'i, "Engko' jhâ' ngatèla' ka orèng, orèng jhâ' lebbi senneng ka orèng soghi, lebbi lebur entar ka orèng soghi. Mon ta' soghi, ta' patè èentarè, ta' patè èkasennengngè. Ghellâ' mon, mon teppa' ka sè malarat, maghi pendapatta bhendher, maghi taghâmello sè apendapat. Ta' èna-karèna neng-neng rapet engko' mon kakèrè ngapes kok. Kèng mon teppa' ka sè soghi sè apendapat, ta' osa ngoca', ghâna bâto. Bhendher Ka' Towan. Jhâ' abâto la bhendher Ka' Towan, ya. Èngghi, èngghi. Oh, mè' bhendher ca'na rèng bhândhâng ro mon karak soro ghuring, mon kopi soro toto, mon malarat ta' èling-jhelling karo mon soghi kabbhi ngako. Maso', Pak Eko. Maso', Pak Eko. Maso' dâ' emma. Apa ngejel? Enjâ'. Nah, ghellâ' dâ' iyâ, Bu. Nepes, nepes lah. Sè ampo rembi' mon dâ' iyâ. Oh, mayu molè. Palèng ghâllu. Ghulâ soro nyanyi palèng. Oke. Mon ghulâ terro nyanyi palèng, nyarè'aghi talè duwâ' dinna'. Bâh, kan palèng kan ghântong, kan? Lah, mon bâdâ talèna, kau ciptakan aja pesta meriah. Akopa. Pak ngonjhâng engko' mè' ta' ngonjhâng palèng, Bu. Capo' messen. Capo' messen? Ella burungngaghi, lo. Engko' lo' entar, ella burungngaghi, kor berkat teraghi karo. Dâteng polè. Ini palo kendhi' dep-kedep itu. Palèng, Yil, syuting, Yil. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, bâdâ bârâmpa partanyaan è alam kobhur? Ennem. Nomer sèttong? Pasèra pangèranna. Pasèra pangèranna. Nomer dua? Pasèra nabbhina. Nomer tello'? Kiblat. Empa'. Simpan dire, Bang. Aku mau nyareng nyontek. Iyâ, mon ka Holil lo, Pak. Mesti budin ka malaikat deh. Man rabbuka? Mon ta' ngalto' maghi gerrem aja. Wa man nabiyyuka? Wa ma dinuka? Utu Pak karè ngapa dinna' rè pajhâ' dâ' iyâ. Jadi kan bhâghellâ kok sè acaramah tadâ' faidana rè. Pon, sampèyan ta' osa wet-ruwet ngapallaghi, mungkin sampèyan kor lakona bhâghus bhâkal salamet. Dhâddhi kor lakona bhâghus bhâkal salamet. Maghi ngapallaghi mon lakona jhubâ' ta' kèra salamet, dhâr salamet kabbhi. Amin. Oh, salamet, jâ. Kakè, Mar. Iyâ, kora bhâjâng. Mangkè salamet mon ta' abhâjâng. Kothon, Mat. Mè' bâdâ kabbhi dinna' rèya. Bukti ma bâdâ, salamet bâdâ. Sapa? Sapa kan? Temmo. Ringaden, ringaden. Jawab ghâllu. Oh, pardhu. Rèng mon adhâ-kandhâ ketika adzan nè para rabu èkawaris matè kafir, jâ' ulama. Yukhsha ala khitami man takallama halal adzani au asa'a muslima. Termasuk bhârâng sè èkawaris matè kafir nèka, mon bâdâ adzan nèka pas akandhâ, sibuk. Mangkana mon tempona adzan, makè la maèn HP, palakèng sampèyan pagghun maèn HP, pakènè' HP-na. Nèko TV, Pak, lebur. Mon tempona adzan, pala ta' èpatè'ana silent. Monèng silent. Remote kassa' kan jhâ'-pojhâ' bâdâ ghâmbhâr mic asilang, kassa' nyamana silent. Monèng silent. Ngakan jhâghung bânnya' ghâllu. Silent. Apa? Sekkèlen nèko. La haula wala quwwata illa billah. Iyâ, pas ta' tao bhidhâna silent bân sekkèlen nèko. Silent. Dhâddhi makè la nèko TV, Pak, lebur sampèyan. Mon tempona adzan, jhâ' sampè' bâdâ sowara sè abhândhungè adzan nèka. Dhâddhi ambu ghâllu. Kaulâ makè la ngajhâr mon tempona adzan ambu. Dhâddhi jhâ' sampè' abhândhung, karna Allah sè manggil, kèng manossa sè manggillaghi nèka. Dhâddhi makè la nèko TV, palakèng ta' èpatè'ana, jhâ' pamonyè. Dhâddhi mic sè ghâmbhâr silang kassa' panè pèccèt, TV-na ta' matè, kèng sowarana tadâ'. Pemirsa, telah terjadi kebakaran di rumah sakit, tiga dokter terbakar dan tiga mayat melarikan diri. Dâ' baterena. Ajiyâ ta' patang colo' kabellâ dâ' baterena. Ka' Slamet, ghibâ molè, Ka'. Oh. Korang laguna. Kena pernah madhâjâ. Allah. È tèmor di syuting kèya, yo. Oi. Oi. Dua, yo. Ada baterena. Bukan rèng adzan. Rèng India. Torè, pertanyaan pertama. Man rabbuka, pasèra Pangèranna sampèyan? Ghellâ' non. Nèka mon atanya ka sampèyan mangkèn, nèka napa-napa polè sè towa. Makè sè kènè' tokang. Makè sè ngodâ tokang, mon sapa Pangèran? Pagghun ajâwâb Allah. Tapi nanti di alam kubur, ketika pertanyaan, "Man rabbuka?" Sapa Pangèranna sampèyan? Nèka orèng sè bisa ajâwâb, orèng sè ghi' onèng asambhung kalabân Allah. Pasèra? Orèng sè ajâgâ bhâjâng lèma bâkto. Orèng sè apasa è bulân Ramadan. Ghellâ' non, mon ta' abhâjâng, papènterrè para rabu. Ta' kèra bisa ajâwâb ka pasèra Pangèranna sampèyan. Mon mangkèn jhâ' ghâmpang nèka, pertanyaan ghâmpang nèka. Tanya'aghi kana'-kana' ghi' ta' bâlik, tokang mon nya'aghi. Pasèra Pangèran sampèyan? Pagghun ajâwâb Allah. Tapè è dâlem kobhur, orèng sè bisa ajâwâb kalabân pertanyaan, "Man rabbuka?" Sapa Pangèran sampèyan? Itu hanyalah orang-orang yang benar-benar bersambung kepada Allah ketika hidupnya. Orèng-orèng sè lakar nyembhâ ongghu, orèng-orèng sè apangèran ongghu ka Allah sè bisa ajâwâb. Pasèra? Sè palèng ghâmpang tèngghu rèng bhândhâng, mon sè pagghun abhâjâng lèma bâkto ka'dinto tandhâ orèng sè bhâkal bisa ajâwâb ka pertanyaan "Man rabbuka?" Insyaallah teppa' ka kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin. Karna mon bhândhâng nèka mangkèn abhâjâng kabbhi, para rabu adâ' sè lo' abhâjâng. Abhâjâng kabbhi. Mon lambâ' sè mangkèn ta' tao la rèng kon. Mon mangkèn kan la pondhuk è man ka'dimman, madrasah è man ka'dimman. Bhender, bhender. Kèng ghellâ' non, mon èsoro bhâjâng nèka mangkèn ghi' bânnya' rèng ta' abhâjâng. Mon ta' parcajâ sampèyan coba sèng Jum'atan ka Sorbhâjâ. È masjid nèka khotbah nomer 2. È bâbâ nèka lar-kalèr kè'-lakè'an biyasa nèka. Lar-kalèr rèng lakè'. Asepèdaan pagghun ta' ambu. Padahal masjid khotbah 2 la abhâjâng. Biyasa embong nèka lar-kalèr. Kèng mon è bhândhâng mon la Jum'at khotbah kaduwâ, è dimma bâdâ rèng lakè' bâdâ war-lowar. Adâ' bâdâ è bengkona kabbhi. Mangkat kol 8, sapè. Onta. Mangkat kol 9, padâ bân sapè ghânjhârân. Mangkat kol 10, padâ bân embi'. Mon mangkat kol 11, padâ bân ajâm. Kol 11 lèbât 10, tellorra ajâm. Lèbât 20, tellorra ajâm. Lèbât 30, tellorra ajâm. Mangkat la akomat rowa, karè tamanjhung rowa. Mon tellorra la kalowar kabbhi, apa sè bâdâ? Jhâ' terro kadhâng modi durjân, sajân semma' ka masjid, jân modi biyasa. Sè ampo berangkat ngadâ' sè dijhâu rowa, Ka'. Mon sè bâk semma' ro. Tapè è durjân, è durjân, mon è kanto ghulâ lo' ngoca' tako' ya mbâ' molè napa. È durjân. Ya, dengan khotbah sè nomer 2 ro mon sè semma' bân masjid. Lar-kalèr è roma, nyengghu nyarè siwak, ghu ta' nyarè korè. Ya, aroko' aghi. Pasèra orèng sè bisa ajâwâb ka man rabbuka? Orèng sè ajâgâ bhâjâng lèma bâkto nèka sè bisa ajâwâb. Mangkana ta' langkong, dân kaulâ madhâp abông tèmon along-polong. Sènga' mon bhâjâng jhâ' sampè' ta' èkalako. Napa'a saos alasanna? Hadirin, ibadah sè nantowaghi kaulâ bân sampèyan maso' naraka otabâ maso' sowarghâ nèka coma bhâjâng. أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة، فإذا صلحت صلح سائر عمله كله، وإذا فسدت فسد سائر عمله كله. Orèng nèka budiyân samponna maso' ka hisab, bukuna amal ka'dinto èbâghi, sè èbukka' bi' malaèkat bukuna amal nèka ta' mokka' bab laèn, langsung bab bhâjâng sè èbukka'. Bab hajji ta' èbukka', bab pasa ta' èbukka', bab zakat ta' èbukka', bab sodako ta' èbukka'. Malaèkat langsung mokka' bab bhâjâng. Mon bhâjâng ghântheng kabbhi, ta' long-bulong. Mon bhâjâng ghântheng kabbhi, langsung èbâghi kètab. "Udkhulul jannata." Maso'aghi kabbhi ka sowarghâ, wis, maso', maso', maso'. Bhâjângnga ghântheng. Kèng mon mokka' bab bhâjâng bâdâ sè ta' bhâghus bhâjângnga, amal sè laèn èbukka' mè' pola bisa notobi ka bhâjâng nèka para rabu. Dhâddhi, empèyan mon kèng ghi' ajâgâ bhâjâng, pajhubâ'i lakona, pagghun maso' sowarghâ. Amin, ko, Ka'. Amin. Cengngeng. Teppa' karè ngapa mè' cè' sarana ghâllu bhândhâng lao', yâ? Yâ, enjâ' mara toro'aghi, mon è attas semangat, è bâbâ pasemangat kèya, Ka'. È attas la tèghâ mello, pas è bâbâ malèca' rèya. Bâh. Pangajiân. Sapa cècèra ghellâ'? Harun. Harun Ar-Rasyid. Ma' cècèr, Rul. Harun. Dâ'emma bâghellâ'. Mon bâjâ nèng aghellâ', aghellâ'. Aghellâ' maèn HP pan salaèn marè aghellâ' bi'-dhibi'ân. India ghellâ' aja, Bang. India ghellâ', India ghellâ'. Ada acara haul ngèrèm orèng matè, soro ngèrèm lagu India. Malè sè èlem kobhurra joged dâ, yâ. Bâdâ kèng ko' nyambu ta' bârâs bi' ghellâ'. TikTokan. Velocity. Dhâddhi, mon sampèyan mangkana sènga' mator, sampèyan ompama ghi' ta' bisa alako bhâghus, cè' bhâghus, kèng sènga' mator abhâjâng, ta' langkong mon bhâjâng nèka sènga' jhâ' sampè' ètingghâllaghi, para rabu. Sè dhâddhiyâghi kaulâ bân ajunan sowarghâ ta' ka sowarghâ nèka bhâjâng. Pabânnya'è alako dhusa kèng mon ghi' abhâjâng pagghun sowarghâ sampèyan. Pabânnya'è alako ma'siyat. Kèng mon bhâjâng ghi' ngastètè sampèyan pagghun maso' sowarghâ. Kor bhâjâng nèka jhâ'. Loh, ini banyak masuk surga. Loh, ini banyak maksiat, tetap masuk surga, tapi dipurpur dulu, dikursap dulu, dikumbah, dibegak, dipircu. Apa? Ah, disangar. Sampè' puthun. Èngghi, sakalangkong, tè. Yâ, bhâdhâ nyombhâng disangar. Du'aaghi terlanjang omor, sampèyan, tè. Salaèn matè kabbhi karè sampèyan, sampèyan. Ta' nyaman kèya, kok. Ma' ta' nyaman. Kor jhâ' kadhibi' bâri' janda tello', ta' ngghi, tè. Anjing ghâtè kasokan, alhamdulillah, kok. Ta' noro' rajina, bhunten. Adâ' kanto rajina. Rajina bâdâ è kanto mungkin. Tempat tuan rumah. Oh, ta'. Oh, dâ' ka tuan rumah. Korangi, korangi. Ma' ngala' berkat mon tuan rumah. Laèn dukun. Apa cè' kalakal, kono cè' bugheng. Kabâlâ tuan rumah, tuan rumah berkat ngala' sakalè, ya. Alaèn dâ, mora. Sè ro'-noro' bâkal tok-tok. India ghâllu, India. Enjâ', saya kayak yang kota, ayo, jeng, boleh, mau kita nyanyi India aja lah, turun. India ghâllu. Ngeneng jâ ro'-noro'. Kurang India. Sènga', bhâjâng. Bhâjâng, Ki, Ki, Bu, Ki. Anè. Sadhâjâ ibadah nèka ollè èallè bâktona. Sadhâjâ ibadah dengan alasan tertentu ollè ta' èkalako. Èghântè'è bâkto laèn, kecuali bhâjâng nèka ta' ollè èghântè'è bâktona. Sadhâjâ ibadah ollè allè bâktona ka bâkto laèn, kecuali bhâjâng nèka ta' ollè, para rabu. Ghilâ non, ghilâ non. Pasa'an nèka Kemmès ghulâ bân ajunan. Kapan Kemmès apasa, apa sakè'? Ollè ta' bhâjâng, ollè ta' apasa sampèyan, mon sakè'? Carana, ghântè'è bulân Syawal. Kan èallè nyamana pas Ramadan, èallè ka bulân Syawal. Kan èallè bâktona, kan? Sakè' Kemmès sampèyan. Ta' osa apasa sampèyan. Ghântè'è Syawal ta' napa. Pan bârâs. Apasa arè Kemmès sampèyan, kèng sampèyan parjhâlânan ka Jakarta. Ta' osa apasa sampèyan. Carana, ghântè'è Syawal. Otabâ sampèyan ngandung, mon apasa sampèyan tako' lemma. Ta' osa apasa. Ghântè'è kapan marè rembi' budiyân. Ollè. Kèng mon bhâjâng adâ' carètana para rabu. Adâ' carètana bhâjâng ollè tunda bâktona. Bhâjâng nèka adâ' alasan. Pokok pagghun kodhu kalako. "Ustad, dân ghulâ asam urat tèngghi, Ustad. Ghulâ ta' bisa manjheng. Bâ' ollè ta' abhâjâng, jhâ' ta' bisa manjheng." Bânnè ollè ta' abhâjâng, tapè ollè ta' manjheng. Pagghun kodhu abhâjâng, tapè ta' osa abhâjâng manjheng. Carana, bhâjâng toju'. Ollè toju' è bâbâ, ollè toju' nyandher ka korsè nèka. Ollè. Kèng bânnè dhep tèmor. Jhâ' tako' sampèyan pas nèndhep ghulâ, pas dhep tèmor ghi' dhâggi'. Jhâ' bhâjâng korsè sanèka. Carana aruku dâ' remma mon toju' korsè. Sanèka nè. Allahu Akbar. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Sami'allahu liman hamidah. Sojuddhâ pamabâ'ân bân ruku' dhiddhi'. Allahu Akbar. Nèka sojud, pon. Dhâddhi dâina ta' osa nyeddhing ka bâbâ, adhungkang abhâlingkang bân mabâ nyeddhing. Dhâddhi mon sampèyan abhâjâng ka korsè, toju', sampèyan sojud nèka sè pentèng mabâ'ân bân ruku' nèka ampon cokop. Ta' osa panyeddhing ka bâbâ. Abâ' ajumpalèn mon panyeddhing ka bâbâ. Ta' osa, paham, paham? Ta' osa ngangghuy mèja, ta' osa. Dâi ta' osa nyeddhing ka tana, ta' osa, cokop sanèka nèka lho. Ustad, nèka sakè' sara, ta' bisa toju', Ustad. Ta' bisa toju', nèka bengkongnga bi' dun-budun 24. Arapa bânnya' ghâllu? Mènta bârâmpa, mènta bârâmpa? Oh, 50, mandhâr tekka' hajat. Alhamdulillah, iyâ, bi' dun-budun, ter 50 bi' dun-budun. Amin. Nah, bâjâ mènta dhibi'. Mai ta' bâri' dun-budun langsung ngala' 50. Nyaku kalender ngara. Karena sossa, yâ. Ta' la molaè ghâtel bengkong. Nyaku ta' manding ara Kholil Yasin. Nèng ka roma mènta aèng molaè bi' dun-budun marè. Kèng èbâji Samsu, kè. Entar bi' dhiyâ, ta' èbâri aèng. Ta' bisa toju' para rabu. Dân kaulâ nèka sakè' sara, Ustad, manjheng ta' bisa, toju' ta' bisa, bâ' bisa ta' abhâjâng. Bhunten, ta' ollè, pagghun kodhu abhâjâng. Bâ' ta' bisa toju' nèka. Shalla muttaji'an, mon ta' bisa abhâjâng toju', abhâjâng tèdung mèrèng. Mon tèdung mèrèng nèka cèthagghâ bâdâ è dâjâ, sokona bâdâ è lao'. Ruku'ung, cèthagghâ pangendhâ' dhâggi'. Sojuddhâ, cèthagghâ pangendhâ' pasara'an. Bu, nèka sara, Ustad, lo' bisa mèrèng nèka. Nèka cè' sarana. Mon ta' bisa mèrèng, bâ' ollèya ta' abhâjâng. Shalla mustalqiya, mon ta' bisa abhâjâng mèrèng, maka abhâjâng aghentang. Kèng mon aghentang bânnè aolo dâjâ, aolo tèmor. Cèthagghâ bâdâ è tèmor, sokona adhep kiblat bâdâ è bârâ', ngonjhur ka bârâ'. Nèka mon abhâjâng aghentang. Kèng ta' langkong, Bu. Mon sampèyan abhâjângnga aghentang, amèt ghâllu ka lakèna. "Ka', ko' sè aghentang rè kèng abhâjângnga, Ka'?" "Dâ' iyâ." Tako' nyangghu ngajhâk maèn pal-kapalan, pas èrangka'è. Abhâjâng sè lakè' jhâ' mènta ta' èberri', pas èangka'aghi, yâ. Dhâddhi, jhâ' ro'-noro' ta' tao, kan? Ta' ngartè. Iyâ, neng-enneng. La kakan ghedhâng aja. Sampèyan mon la marè molè kadâ' rapo, kan? Dhâddhi berkat. Dhâddhi, ta' bisa aghentang para rabu. Nèka syarat, nèka molaè sakè' dâ'-adâ' melkot, neng-enneng melkot. Nèka ta' bisa aghentang. Tèdung mèrèng ta' bisa, toju' ta' bisa, sakè' melkot. Kaifa amkan? Bhâjâng dâremma, Bu? Sampèyan sakè' melkot, ta' bisa pagghun melkot. Apa dhiyâ ca' tolè kabbhi? Ngèrèng, ngèrèng, Ka'. Ngèrèng, Ka' Tor. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, mon ta' bisa, para rabu, abhâjâng mèrèng ta' bisa, abhâjâng ghentang ta' bisa, sè sakè'-sakè' melkot bâlâmbâ. Abhâjâng kot-melkot nèka padâ. Abhâjâng kot-melkot nèka padâ. Ruku', cèthak apa ghuli. Sojud, cèthak apa ghuli pasantan. Sanèka carana. Tat, nèka sara, bhâdhânna ta' bisa aghuli sakalè nèka, Tat. La ta' bisa aghuli nèka, sara nèka. Shalla bil isyarah, abhâjâng kalabân kèdhâ patèngal. Ghâjâ, bhâdhân ta' bisa aghuli sakalè. Bhâdhân lèsan ta' bisa akebbhi', la cè' sarana. Pagghun èpakon abhâjâng ngangghuy kèdhâ patèngal, sakèng dhâri pentingnga abhâjâng. Carana kadhi napa? Takbirra kèdhep. Fatihana kèdhep. Ruku'ung kèdhep. Sojudda ngangghuy kèdhep, kèng ta' langkong. Makè la ngangghuy kèdhep patèngal kodhu bâdâ i'tidal, nèka ta' ollè paghâncang. Mon èpaghâncang ta' sah. Nèka, Pak, bhâjâng sanèka, mon. Ta' ollè, kodhu palaon, kodhu takbir, Fatihana, dhâggi'. Ruku'ung sanèka. Dhâddhi, mon èpaghâncang, padâ bân sè ngabhâjâng ghâncang, ka ta' sah bhâjâng. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka la ta' akèdhep, ta' sara nèka, bhâdhânna ta' aghuli, bibirra ta' bisa ngoca', tèngalla ta' akèdhep, cè' sarana. Dâ' remma bâ' ollèya ta' abhâjâng. Shalla bil qalbi, abhâjâng kalabân atè. Ma dama aqluhu tsabita, mon ghi' bisa abhidhâ'aghi antara accèn bân paè', mon ghi' bisa abhidhâ'aghi antara panas bân cellep, bhâjâng nèka pagghun ta' gugur, pagghun wajib abhâjâng para rabu. Bhâdhân ta' bisa aghuli, tèngal ta' bisa akèdhep, lèsan ta' bisa akebbhi'. Mon atèna ghi' sadar, bhâjâng bâdâ è atèna, takbir bâdâ è atè, Fatihana bâdâ è atè, ruku' bâdâ è atè. Tat, arè sara atèna ta' akrettek, la. Yâ tèmès najji konè'è. Arè matè, la, ta' osa soro abhâjâng, bhâjângaghi. Mon atèna ta' akrettek, apa sè bhender? Dhâddhi, kèng mon atè ghi' bisa akrettek, ada alasan untuk adhingghâl bhâjâng para rabu. Samoghâ kaulâ bân ajunan tamaso' orèng-orèng sè ajâgâ bhâjâng lèma bâkto. Amin. Amin, amin. Allahumma. Amin. Dhâddhi orèng sè bisa nyembhâ ka Allah. Amin. Amin. Mangkana orèng sè aghântong ka Allah, bhâjângnga èjâgâ ka Allah, andi' masalah buru ka Allah. Ngambhuk rè mangkèn, jhâ' mon andi' masalah, pas bânnè adu'a, bânnè atahajjud. Status. Status. Jhâ' adu'a lèbât status. "Ya Allah, aku sudah nggak tahan." Adu'a lèbât status, rèken malaèkat nyebbhut andi' lako sè mokka' WA-na kakè, jâ. Sampèyan mon adu'a jhâ' lèbât status, tako' bi' malaèkat èjâwâb lèbât Facebook. Emang gua pikirin, sorry, yè. Jhâ' adu'a. Mon atokar bân lakèna polè, ya Allah. Mon atokar bân lakèna jhâ' ghâbây status, Bu. Ya Allah, ternyata semua laki-laki sama. Jhâ' lo' padâ bâdâ sè rajâ'ân, Bu. Maksodda? Betes, ah. Bânnè, kan manossa nèka kapasitas pemikirannya kan ta' dhâ-padâ, kan. Bâdâ sè sabbhârân, dâ' iyâ rowa. Jhâ' pas ghâbây status. Sampèyan mon atokar bân lakèna pas ghâbây status, berarti sampèyan mapeddhâng aib keluarga ka tatangghâ nèka haram hokomma. Justru sampèyan nèka mon bi' orèng èbâ'-jubâ'aghi lakèna sampèyan bi' sampèyan topowè, "Lè', lakèna kakè jumelleng, Lè', lambâ', Lè'." Jâwâb bi' sampèyan, "Nggak apa-apa, itu bukan urusan saya. Karena itu masa lalu, masa saya, masa kini, dan masa yang akan datang. Karena saya hanya akan maju, tidak akan pernah mundur ke belakang." Ya, iyâ, kan. Tapè, Lè', lakèna kakè jumelleng bânnya' mantanna lambâ', Lè'. Loh, cinta itu seperti sholat tarawih. Bukan tentang siapa yang datang paling awal, tetapi siapa yang mampu bertahan sampai akhir. Pas berri' lagu dia. Walaupun kehadiranmu bukan yang pertama, namun dirimu bagiku awal segalanya. Nyaman, nyaman. Oh, iyâ, nè. Engko' mon noro' DA belluk, ta' osa anyanyi. Aterram bengko èsoro molè. Noro' tinju, noro' tinju. Nah, itu, nah. Dena. Dena. Mon tako' ibu baru mau kita. Ngarannya bubun rèng bendeng lao', ngarannya. Tambah waktu, rèng bendeng lao'. Cek lengan lagi keturunjan kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu, sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Nèka abahas marrabbuka sajjhâm, pon. Mon pas sampè' ennem èbahas kabbhi, marè kol 4 pangajiân marèn. Dhân kaulâ, iyâ, kakè ta' apa-apa. Padâ rèng bândhân, Mas. Syutingin, syutingin. Kaulâ ghi' ngallèya katapa'an. Tak bisa. Oh, iyâ, Ma', iyâ. Teppa' mosona mon sendiri. Teppa' mosona mon. Tak bisa. Padâ ghândheng, Kèyaè. Abidhân. Bonus, padâ ghândheng. Mènta bonus. Sè mènta bonus mon laghânan, Bro. Ngonjhâng bân taon mènta tamba. Ngonjhâng dâ'-adâ'âng mènta tamba. Bânnè karo bâdâna makè modâlla ta' noro' mon dâ' iyâ. Jahat. Bon, hadirin. Anapa dân kaulâ ma' abahas sè odi', ghi, Bun? Ma' abahas kaulâ bân sampèyan ma' lè bisa ajâwâb bhâjâng jâgâ, ma' lè bisa ajâwâb pasa jâgâ. Anapa mè' abahas sè odi'? Mè' ta' abahas sè sèdhâ. Mon sè sèdhâ nèka Pa' Mukrim, ghi. Nèka ta' ghin bahas nèka mangkèn salamet, dong. Amin. Karena Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Fa idza lahiqathu kanat ahabba ilaihi minad dunya wa ma fiha." Mon bâdâ orèng matè nèka èdu'aaghi, maka sè matè nèka lebbi senneng ètèmbhâng dhunnya nèka èbâghi è rowa kadhibi'. Paènga' apa sennengnga mon dhunnya rowa kadhibi'? Ghi' sennengngan Pa' Mukrim mangkèn sè èdu'aaghi. Dhâddhi, mon cè' sennengnga, pastè salamet, adâ' orèng senneng nèka calaka, Ka'. Makana kaulâ mangkèn bângal nyaksè'è, almarhum Pa' Mukrim nèka cè' sennengnga, cè' salametta, cè' bhâjhrâ. Amin. Makana kaulâ bâghellâ' ta' abahas Pa' Mukrim, makana Kè Salimin ta' osa kèr-pèkkèran, tang eppa' apa salamet apa enjâ', tang majhâdhi' salamet. Salamet. Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Irhamu mautakum bid-du'a awas shadaqah." Sadhâka èdu'aaghi. Maka orèng nèka molaè sadhâka bân èdu'aaghi padâ bân mangkèn. Ta' osa kèr-pèkkèran, pastè salamet nèka. Amin. Kan nèka sè dâpa' omor, kan? Ngghi. Wah, maka kasem tok-tok kok. Oh, iyâ, Pak, ghântheng adâ' iyâ, deh. Enjâ', Lè', ghi' odi', Lè'. Pola bâdâ sè, anu, 0823. Bâdâ. Omor 40. Omor 40. Soro langkaran ka masakè' kok. Ghi' lagghu ghi' cèthak, lem-malem ghi' tabu', sèng malem mèncrèt toron. Ara bâdâ-bâdâna bhâi roma kok. Mesinnya ganteng. Omor 60, Pak. Mè' binè'an ghetton aslina mè' ghântheng, yâ. Tèkèn, Isra. Shahrukh Khan. Sapora, sampèyan ghâjâ' bâghellâ' ta' ènggi, Ka'? Ènggi. Bu', sapora kabbhi, ghi. Aslina, ghulâ bânnè entara aghâjâ', kèng mon ta' èghâjâ'i ngajhi nèka ngèddhâ. Ngèddhâ. Mon pas ghulâ pidato, pas serius. Naraka jahannam. Mon ta' molè ghâlâdhung, lè. Mè' molè, Ka'? Apa, Cong? Anyar dâpa' la èobâr, è. Dhâddhi ghulâ sampèyan ghâjâ' nèka, bânnè kèng dumeddhâ pangajiân, kèng sampèyan lè ta' tobuk. Samoghâ sè èpadâpa' dhâddhi semangat untuk pagghun ajâgâ bhâjâng, ènggi. Amin. Dhâddhi semangat untuk ajâgâ hubungan bân Allah, ènggi. Amin. Dhâddhi semangat untuk adu'aaghi bângseppo sè ampon sèdhâ. Karna kalabân èdu'aaghi, rèng seppo nèka pastè salamet. Ghulâ mangkèn bângal nyaksè'è, almarhum Pak Mukrim nèka salamet. Mangkèn Pak Asompa billahi ghulâ bângal, salamet nèka. Karna Kanjeng Nabi sè adhâbu salamet. Dhâddhi tuan rumah ta' osa kèr-pèkkèran. Salamet apa enjâ'? Salamet para rabu. Mon bâdâ sè ngoca', "Masa' salamet?" Kacompo' èpatowa kètab, bi. Enten ongghu mon bâdâ masa' pan ya holè salamet. Masa' aholan jâ dâpa'. Ka roma, èbèrri'na kètab, bi. Dhâddhi, oh, bânnya'. Salah satu kitab nèka yang terkenal, Tahqiqul Amal Fima Yanfa'ul Mayyit Minal A'mal. Kitab nèka ètolès sareng As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki. Andi' kitab, kitab Sayyid Muhammad nèka bânnya' karangan, andi' tan, Bu. Salah satunya yang khusus abahas Tahqiqul Amal Fima Yanfa'ul Mayyit Minal A'mal, abahas masalah haul, masalah èsadâkaè, masalah nèka andi' kitab. Dhâddhi mon bâdâ ngoca', "Ta' dâpa'." Enjâ' dâpa', jhâ' engko' ngèrèm Yasin lo' tomanè pabâli rèya. Ta' dâpa', ta' dâpa', dâpa'. Kan bâdâ mangkèn orèng pas ngoca', "Ta' dâpa', ta' dâpa'." Dâpa'. Dâpa', dâpa' sajjhâm. Ka'dinto. Bisa sampayaghi, korang bân lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Bila ada kaca pecah, jangan disimpan di lemari besi. Bila ada kata-kata yang salah, jangan dilaporkan sama Pak Polisi. Buah nanas, buah semangka, buah salak, buah rambutan, itulah nama buah-buahan. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rèk. Yakin borongan ghulâ mangkèn. Pola mator tèro bhâreng. Èngghi, èngghi. Bân salon. Rul, mè' ghellâ' kakè, Rul. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم تقبل وأوصل ثواب ما تلونا وما قرأنا وما عملنا هدية ووسيلة وبركة شاملة لحضرة نبينا وإلى جميع أرواح آبائنا، وخصوصا إلى حضرة المرحوم Bapak Mukrim bin Misjan وأصولهما وفروعهما وأهل سلسلتهما وإلى جميع من انتسب إليهما عند القبور. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم لا تحرمنا أجورهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. لا تعذبهم وأدخلهم الجنة مع الأنبياء. اللهم إن كانوا محسنين فزد في حسناتهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم، واجعل ثواب ما تلونا وما قرأنا وما عملنا فداء وفكاكا ونجاة وسلاما لهم من النيران برحمتك يا أرحم الراحمين. واختمنا بقول لا إله إلا الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.